السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بألف خير. عندي بزاف ما حطيتش les vidéos، mais هاد la vidéo ان شاء الله راح تكون فيها حاجة جديده، واحد la notion سموها ولا deux notions سموهم avis de crédit et avis de débit. وقتاش يكون كاين un avis de crédit، وقتاش يكون كاين un avis de débit. Bon، كاين منكم اللي ممكن شافوا هاد les deux notions mais ما على بالهمش le principe exact تاعهم، بحكم انه كاينين des profs ما همش في عالم الشغل، يعني ما عندهمش une expérience في le travail مع des banques ولا مع des entreprises، sont que des enseignants. نشوفوا un exemple concret. On a trois exemples. Le premier exemple هو encaissement par virement des intérêts bancaires 3500 dinars, avis de crédit numéro CR0236. La première remarque اللي تقولوها، عندنا un encaissement. Voilà. L'encaissement هذا راح يكون par quoi؟ Par banque ولا par caisse؟ راح يكون par virement. Les virements معناها banque، اللي هو virement compte à compte. ما كانش سما دراهم، ماهمش tangibles، ماهوش versement زعما نهز الدراهم ونروح نفرسيهم في le compte. Non، كاين un virement من compte ل compte، سما ما كانش une tangibilité في هذا le cas. Donc مادام رانا في ال virement، donc رانا في 512 تاعنا، و comme le 512 un élément d'actif، donc راهو ينقص في le crédit في le cas تاع décaissement ويزيد في le débit في le cas تاع un encaissement. Automatiquement عندنا un encaissement، donc هاد الدراهم راح يتزادو في 512 في جهة ال débit. شكون هما هاد الدراهم؟ Sont des intérêts bancaires. Les intérêts sont des produits financiers، donc رانا في la classe 7. Avis de crédit، هاي la remarque ultime اللي حابتكم توصلوا لها، c'est avis de crédit. كاين الناس اللي حيقول كيفاش encaissement وتقول لنا باللي يزيد في ال débit تاع ال compte bancaire تاعنا ومن بعد تقول لك avis de crédit، est-ce que c'est logique؟ Oui، c'est logique. دوك نفهمكم علاه c'est logique. حنا عندنا le compte bancaire تاعنا 512، هذا 512 هذا راهو le compte bancaire تاعنا في la comptabilité تاعنا، في la comptabilité تاع l'entreprise. OK، في la comptabilité تاع l'entreprise هو 512 débit crédit. Soi-disant عندنا 30,000 دينار déjà فيه، mais كاينه واحد la comptabilité واحدة اخرى. هاد la comptabilité شكون هي؟ C'est la comptabilité تاع la banque. Soi-disant que débit et crédit، رانا عندنا le compte تاعنا bancaire وعند la banque، puisque les virements يصراو في les banques، ما يصراوش عندي انايا في la société، sont des transferts externes. ايوا ال compte bancaire تاعنا حنايا عند la banque، حنايا واش نعتبرو عند la banque؟ كاين واحد يقول لك واش نعتبر عندها؟ نعتبر عندها un client et un fournisseur en même temps. Fournisseur de quoi؟ تقول لي fournisseur des fonds. راني نمدلها في الدراهم، راهم عندها des emprunts، comme si راني نسلف لها في الدراهم. OK، donc نقدروا نعتبروه soit 401، هنا افهموا بركه، soit 164، mais وين la comptabilité تاع la banque؟ La banque، OK، la comptabilité تاع la banque. ركزوا مليح. Donc دراهمي هذو اللي كانوا عندي زعما هكا espèces، puis حبيت انا نفرسيهم في البنكه، donc نحل un compte bancaire في la comptabilité تاعي يكونوا في ال débit في ال compte 512. Par contre في la comptabilité تاع la banque يكونوا في le crédit. علاه في le crédit؟ Puisque la banque راهي تعتبر فيهم des dettes، وحنا les dettes comme élément de passif يزيدوا في le crédit وينقصوا في ال débit. C'est normal يكونوا في الكريدي عند البنكه. OK، et bon، درك رانا في الكريدي، سما عندنا un avis de crédit. وعلى un avis de crédit، l'avis de crédit واش يعكس لنا؟ يعكس لنا la situation تاع دراهمنا في la comptabilité تاع la banque. حنا دراهمنا راهم في الكريدي في ال compte bancaire تاع la banque، في ال compte تاع la banque، في ال compte تاعنا عند la banque راهم considérés comme سلفنا لها دراهم. هذوك الدراهم خدمت بهم، شو قدرت تعطينا هاد. Les intérêts. منين جاونا les intérêts؟ Eh ben la banque خدمت بدراهمنا. Sûr qu'à la base خدمت بدراهمنا، لخاطرش راهي تعتبر فيهم سلفناهم، سلفتهم من عندنا باش قدرت تخدم بيهم. Est-ce que c'est clair؟ Donc avis de crédit en cas d'encaissement، ويكون عندك un virement باش يظهر عندك l'avis de crédit. Un virement en cas d'encaissement معناها يا ودي باللي في le compte تاعكم عندنا حنا comme banque او considéré comme un crédit، و هاي la situation تاعو c'est l'avis de crédit. Automatiquement نتوما في la comptabilité تاعكم de l'entreprise راح تكونتابيليزيوه comme un débit. Est-ce que c'est clair؟ J'espère يكون clair. هي le principe وين راهو؟ في la dette. دراهمنا عند البنكة تعتبرهم dette، وال compte bancaire تاعنا عندها ها هو كي مادام راهي تعتبر في دراهمنا une dette، donc يكونوا في le crédit. Est-ce que c'est clair؟ نكونتابيليزيو هاد l'opération. قلنا un virement encaissement، donc 512 يزيد في ال débit. عندنا 763 c'est des intérêts bancaires، ولا تلقاوهم de revenu de créance، revenu de créance bancaire بنكا. 3500، 3500. ما تنساوش هنا راكم في la comptabilité تاع l'entreprise، ماكمش في la comptabilité تاع la banque، la comptabilité تاع l'entreprise. La pièce c'est avis de crédit. Avis de crédit معناها يا ودي تبعثولك la banque تقولك يا ودي راك دخلولك دراهم le compte تاعك ب un montant de 3500. هنايا c'est R 0236 normalement. OK، كيما قلت لكم avis de crédit تبعثولك la banque، يكون un avis ورقه هكا بواحد les informations، يقولوا لك اودي راهم دخلوا لك دراهم في le compte bancaire تاعك، وتعطيك la désignation باللي راهم des intérêts. نشوفوا la deuxième opération: reçu d'un avis de débit numéro 357 relatif au remboursement de l'emprunt 10 000 dinars. Et ben يقولوا واحد un avis de débit. OK، مادام un avis de débit معناها c'est un virement. Une fois تقراو avis، c'est bon، c'est un virement، ما كانش فيها نقاش، تسمى compte à compte. ال virement هذا قالك avis de débit. Bon، avis de débit معناها un décaissement. Oui، عندنا un remboursement d'un emprunt. حنا le compte تاع l'emprunt c'est 164. 164 راهو في ال passif. ال passif واش يصرى لهم؟ يزيدوا في الكريدي وينقصوا في ال débit. زعما كي نحبوا نجيبوا un emprunt نحطوه هنايا par exemple 50000 دينار، عندنا un emprunt سلفنا من عند la banque ولا حاجه، وتنقص وينقص هذا في جهه ال débit. كي ينقص عندنا 10000 دينار، راهو نقص لنا l'emprunt تاعنا، au lieu كان 50 000 عندنا un solde créditeur de 40 000. OK، هذا le compte T تاعنا تاع l'emprunt. نجيو منين ينقص وكيفاش ينقص؟ نحتاجو un compte bancaire. Le compte bancaire تاعنا عندنا في la comptabilité تاع l'entreprise c'est bien 512، اللي قلنا ينقص في ال crédit en cas de décaissement ويزيد في ال débit en cas تاع l'encaissement، en cas d'encaissement. حنا عندنا 30000 دينار déjà في le débit، يعني عندنا 30000 دينار في ال compte bancaire تاعنا، وقلنا يا ودي نحتاجو نخلصو un emprunt، remboursement d'un emprunt par virement. Donc مادام un décaissement، donc راح ينقص لنا le compte تاعنا ب 10000 دينار. يا اخي نروحو la comptabilité اللي مقابلتها من هي، اللي هي la comptabilité تاع la banque، اللي تعتبر في دراهمنا حنا une dette. كيما قلت لكم نعتبروه soit 401، soit 404 ولا 401، soit 164، قرض، حسب ما تحت la comptabilité تاع l'entreprise. ودي تعتبري دراهمنا دين، soit 401، soit 164، يا سلفناهم comme emprunt يا ديرهم des dettes، عطيناك دراهمنا. Comme date انت تخدمي بهم. Donc comme si دراهم عند البنكه sont comme des marchandises, OK. ايا قلنا باللي بعثت لنا البنكه un avis de débit, يقولنا باللي راهو باللي décaissa من le compte تاعكم un emprunt, un remboursement. واش قلت لكم؟ باللي هنايا comme هاد les comptes هادو des comptes passifs, ينقصوا, يزيدوا في le crédit وينقصوا في ال débit. حنا déjà عندنا في le compte تاعنا bancaire, عند la comptabilité تاع la banque, عندنا في الكريدي تاعنا 30,000 دينار. وقالت لك باللي بعث لنا un avis de débit تاع الاخر, معناها باللي نقصت la dette تاعنا ب 10,000 دينار. في la comptabilité تاع la banque نقصت ب 10,000 دينار. كي تنقص ب 10,000 دينار سمح تنقص جهة ال débit automatiquement. واش نعتبرو هذا؟ Avis de débit اللي يبين لنا la situation تاع ال compte تاعنا باللي راهو صرا un remboursement, سما راهم نقصوا دراهم من le compte تاعنا في la comptabilité تاع la banque. Automatiquement, la comptabilité تاع la banque قلت لكم باللي تنقص في ال débit. Par contre, في la comptabilité تاعنا, ال compte bancaire تاعنا, في la comptabilité ينقص في ال crédit, OK. C'est pour ça la banque تبعث لك un avis de débit, ما تبعث un avis de crédit, تبعث لك un avis de débit تبين لك بلي يا ودي ال compte bancaire تاعك راهو نقص ب 10,000 دينار. Donc la banque, pour la dette تاعها ولا l'emprunt تاعها من عندنا راهو نقص, بقى فيه que 20,000 دينار, solde créditeur de 20,000 دينار. وحنايا بعد في la comptabilité تاعنا نقولوا باللي ال compte bancaire تاعنا يبدي راهو solde débiteur ب 20,000 دينار, معناها باللي راهي نقصت من عندنا 10,000 دينار. J'espère que les deux notions هادو sont claires. Le dernier exemple قالك c'est, ah, avant, désolé, هنايا la comptabilisation, c'est facile: 164 في débit و 512 في le crédit, 10,000 دينار, 10,000 دينار, puisque هذا هو واش يحتاج منا. انا حبيت نشرح لكم beaucoup plus les notions, ماشي la comptabilisation تاع les opérations. Règlement des cotisations sociales par virement bancaire, 18 000 dinars, avis numéro D112. هنا قالك règlement. Bon, décaissement par virement. OK, c'est compte à compte. Donc عندنا 512 اللي هي يطلع لينا هنا. Un avis, بصح ما قالك ni avis de débit ni avis de crédit. Mais عندك un décaissement. Automatiquement, c'est un avis de débit. إذا فهمتوا le principe تاع les notions. عندنا 512 تاعنا 10,000 crédit débit. Bon, بقى لنا من l'opération اللي قبل précédente 20,000, راهو فيه 20,000 دينار. هذه في la comptabilité تاعنا, la comptabilité de l'entreprise. هذا 512 ال compte bancaire تاعنا في la comptabilité تاع l'entreprise. Et le compte تاعنا عند البنكة اللي قلت نعتبروه soit 401, soit 164. Bon, 401 تعتبرنا comme des fournisseurs des fonds et en même temps des clients. كي نحتاجو منها un service, par exemple un emprunt, رانا des clients, وكي نحطو عندها دراهم رانا des fournisseurs, OK. قال لك règlement des cotisations sociales. Bon, و le compte bancaire تاعنا عند البنكه اللي كي قلت لكم هنايا كي يكون في ال débit عند ال compte bancaire تاعنا في la comptabilité تاعنا يكون في ال débit, عند البنكه راهو كريدي, باللي قال راهو مازلنا نسالو لها 20,000 دينار, OK. صرا un règlement de cotisation هذا ب 18,000 دينار, un décaissement. Donc تنقص la dette عندنا, automatiquement ينقص عندنا حتى حنايا في الكريدي تاعنا. Donc un décaissement de 18,000 دينار اللي هو constaté في la comptabilité تاع la banque. و un décaissement في الكريدي تاعنا اللي هو constaté في la comptabilité تاعنا. Donc c'est un avis de quoi? Avis de débit de 18 000 dinars. هذا يبين لنا la situation تاع le compte bancaire تاعنا في la comptabilité تاع la banque تاع يا ودي. راهي نقصت شويه la date عليا، راكم بقاتو تسالوا لي غير 2000 دينار، solde créditeur de 2000 دينار. وهنايا بعد حنايا عندنا un solde débiteur de 2000 دينار. سما هذا واش بقى لنا vraiment في le compte تاعنا. Est-ce que c'est clair? هنايا les cotisations sociales, compte تاعهم 431 512 18 000 et 18 000. J'espère que les notions راهم واضحين. كيما قلت لكم، avis de crédit يبين لنا باللي عندنا دراهم في le compte bancaire تاعنا، la situation تاع دراهمنا في le compte bancaire تاعنا في la comptabilité تاع la banque، بلي ودي راهو عندكم دراهم، سما comme si راكم تسالوا لي هاد الدراهم. C'est pour ça نلقاوهم في الكريدي ونقولوا عليه avis de crédit. Par contre, avis de débit تقول لنا يا ودي راكم خرجتوا من عندنا دراهم ولا راكم ما بقاش تسالوا لي، راهي نقصت la dette عليا، راه ما بقاش تسالوا لي بزاف، باللي راكم خرجتوا دراهم قيمه avis de débit قيمة 18 000 par exemple. Donc راح تبعث لنا un avis de débit يبين لنا باللي يا ودي la dette تاعكم عندي راهي نقصت، تسمى الدراهم اللي كنتو سلفتوهم لي راكم عاودتو خرجتو منهم 18 000، تسمى comme si هي remboursات la dette تاعها ب 18 000، تبعث لنا un avis de débit. J'espère que c'est bien, c'est clair et net. واذا مش مفهومه، laissez-moi un commentaire. ان شاء الله دوك ن activer les commentaires. اذا ماشي واضحه، دوك نشوفو autre exemple ان شاء الله في les exercices الجايين. Bye, bon courage.